Нохчийн литературе вогӀуш, беха некъ бина Арсанукаев Мусас. Иза гуттар а вара шен ойланаш кехат тӀехь дӀаязъе лууш. Уггар хьалха ша-шена яздора цо. ХӀан-хӀа, цхьана гайта, цуьнан мах хадабайта ца лаьара цунна, хӀунда аьлча шен говзарш тоьал дика ца хетара цунна. Университетехь доьшуш волуш дуьйна ша цхьацца дийцарш, пьесаш, литературах лаьцна статьяш язйора, амма уьш зорбане яха иза сиха ца лора, цунна уьш кхачаме ца хетара. Шена книга еша Ӏеминчхьана дуьйна цунах къаьстина вац иза. Книге йолу марзо дерриге а шен дахарехула схьайиъна цо. Арсанукаев Муса вина 1942-чу шеран 4-чу августехь, Казахский ССР-ан Лениногорск гӀалахь. 1975-чу шарахь Нохч-ГӀалгӀайн пачхьалкхан университетан филологический факультет чекхъяьккхина цо. Дуккха а шерашкахь чуьйрина эвларчу юккъерчу школехь нохчийн а, оьрсийн а меттанийн хьехархочун, школин директоран заместителан даржашкахь болх бина. 1991-чу шарахь Африкехь берашна оьрсийн мотт хьоьхуш къахьегна цо. 2013-чу шарахь Нохчийн Республикин хьакъ волу журналист аьлла совгӀат делла цунна. 2015-чу шарахь толам баьккхина «Проза детям» дуьненан юкъарчу литературин къовсамехь. Дукха мехала совгӀаташ ду балхахь жигара къахьегарна. Тхо цхьаьна болх беш ду, хьалха цхьана редакцехь ца хиллехь а, зорбан цӀийнехь, тайп-тайпа редакцешкахь, хӀора ден боху санна гуш цхьаьна, тӀаккха дезархойн гӀуллакхашший, белхашший цхьаьна долуш дукха шераш ду, дойуш долу. Муса адамаллин агӀонаш цуьнан йийца йолчу хастаме бен цунна ала дош дац, дика накъост ву, тешам болуш, дог цӀена волуш, тӀаккха бакъ-харц къаставар а долуш, къаста а деш, даим нийсонна гӀерташ, цӀена стаг ву, хьагӀ йолуш вац, массо а адамаца ийна ву, гӀиллакхе ву, мел кегийчаьрца чӀогӀа гӀиллакхе а воьдуш. ТӀаккха цхьа ша хьалхатеттарий, цхьа ас-со бохурий цуьнца да дац чӀогӀа. Цхьа оьзда стаг ву, шен леларехь амалца, къамел доцуш, цхьа шего йоцуш. И дан тешалла ду сан, и вовшах волу массо а накъостий ду аьлла хета суна иштта. Дика стаг ву-кх, цхьаъ аьлла дика стаг ву-кх Муса. Дала и дукха ван войла, яздархо санна аьлча, суна, тхо кегий долуш, цхьана заман чохь пхьарматта лелаш хӀетахь, вуьйцу хезна а вацара хӀетахь, язъеш ца хилла иза. Нохчийн литература, дуьненан литература, оьрсийн литература, и хаа а хууш, йовза а йовзуш, еза а езаш-м хилла иза шен дерриг дахарехь. Ну, язъян ша зуьйна вац цо, цо ша ма-аллара, хӀинца тӀаьхьара шерашкахь а бен. ТӀаьхьара, 15 шо, 20 шо хан ю иза язъеш волу, тӀаккха суна уггар дика хеташ дерг хӀун ду Муса йозанехь? Вай санна кегий къаьмнийн муххале а чӀогӀа маьӀна долуш ду иза, вай санна кегий къомах болчу нахана муххале а, и йоза деша атта хилар. Оьрсийн маттахь читабельность олу цунах. Цхьа мотт чолхе хилча, предложенеш чолхе хилча, дукха хала хилча, хӀара, иза маьӀна тӀе ца кхуьуш, хӀара хӀун ала гӀерта бохуш, юха-юха езаш, иштта меттигаш нисло-кх цкъа-цкъа, цуьнан йоза милла ешар кхетар а волуш, еша дог доуьйтур долуш, еша дог дохуш, иштта хаза маттахь язйина ю цо, дика цӀена нохчийн мотт бу, чолхе ца боккхуш. ТӀаккха берашна вуно дукха язйина цо, дика язйина цо, церан психологи, оцу берийн ша тайпанал хьесапе а оьцуш. Иштта Муса, Арсанукаев Мусас чӀогӀа соьга хаьттачохь кхиаме ю, цуьнан кхиам лара мегар ду цо исторический темашна язйинарг, Беной бойсарх лаьцна язйина цо, Дади-Юрт яккхарх лаьцна язйина цо, тӀаккха Шайх Мансурх лаьцна язйина цо, кхин язъян цуьнан планехь дуй хаьа суна, хӀунда аьлча къоман дӀадаханарш шена муха го, яздархочун бӀаьргашца муха го, цунах оцу дахар, оцу хиллачеран, оцу тӀеман сурт дуьллу цо, исбаьхьаллий, басаршций, таханлера вай заманхочунна и сурт хьалха дуьллу-кх цо шена ма-гарра, тӀаккха и болх беш цунна дуккха исторический хаамаш бовза беза, дуккха хӀума тӀекхиа а веза, тӀаккха оцу заманан коьрта хиламаш бовза беза, политический, экономический, дахаран хӀуманаш хаа деза. Оцу тӀехь ша дика Ӏилма долуш, дика, дуккха книгаш йоьшуш, шен лакхара дешарш деш, дуьненан, оьрсийн литература хууш ша хилча тера цо болх а чӀогӀа леррина бо. Цхьа мух-муха ца до цо, адамийн амалш кхолла еза церан, васташ кхолла деза цо адамийн. Иштта оцу тӀехь дика лара ву Муса, шен похӀма долуш, беркате а волуш яздархо ву иза, цундела иза язъян тӀаьхьа волавелахь, вай баккхий, таханлера литературахь болх беш болу, бовзуш болу яздархой могӀаре дӀа а хӀоьттина, халкъан яздархо аьлла цунна цӀе а тиллина, стохка цуьнан 70 шо кхачарца доьзна а долуш, цо бина кхиамаш, цо яьхна йолу литературни лакхийнаш, уьш дерриге хьесапе а эцна, халкъан яздархо аьлла цӀе тиллина цунна. Дала и цуьнан тӀаьхье беркате а йойла кхидӀа, Дала и баккхийчу кхиамашка кхачавойла, цуьнан кхоллараллин дика планаш юй хаьа суна. Иштта дика накъост ву-кх иза тхан. Цхьаъ аьлла дика накъост ву-кх, тешам а болуш, похӀма а болуш, нохчийн мотт дика а хууш. Цуьнан дукха хан йоццуш ингалс матте зор гочйина, цуьнан дийцарш гочдина, Бельгехь арахецна. Иштта хууш ма-аллара, Мусас оьрсийн маттахь а язйо ша, нохчийн маттахь а язйо ша, шина маттахь цхьатерра дика а язйо цо. Иштта и а дара-кх ас цунах, Дала аьтто бойла цунна. 2004-чу, 2007-чу шарахь Шелан кӀоштара Чири-Юьртахь юьртана да лаьттина и. 2009-чу шарера 2016-чу шо кхаччалц республикански «Даймохк» газетехь корреспондентан, политикин, экономикин декъан редакторан даржашкахь къахьегна цо. Цо шен говзарш нохчийн, оьрсийн меттанашкахь язйо. Нохчийн республикехь зорбанера арадолучу газеташкахь а, литературни журналашкахь а, ткъа иштта нохчийн яздархойн гуларшкахь а зорбане йиллина цуьнан говзарш. «Берашна леринчу бераллин гӀенаш: аттайоккху ега чохь» цӀе йолу книгин автор ву Арсанукаев Муса. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой! Эфирехь ю «Нохчийн яздархой» цӀе йолу рогӀера передача. И дӀахьош ву Арипханов Адам. Тахана вай цхьаьнакхетарехь дакъалоцуш ву Нохчийн республикин хьакъ волу журналист, Россин журналистийн, яздархойн союзан декъашхо волу Арсанукаев Муса. Муса, марша войла. Дела маршалла хуьлда. Муса, ахьа зорбанехь болх бо хазна санна дукха хан ю. ТӀаккха вайна хаа луург, дуьххьарлера книга ара маца елира техьа, стенах лаьцна яра те и книга, тӀаккха хӀокху некъа тӀевалар муха нисделира техьа, цунах лаьцна довзийтахьа вайна. Язъян дукхахберш санна, беран хенахь, школехь волуш, студент волуш, иштта цхьацца хӀума язъян гӀиртира. Делахь а, книга араялар тӀаьхьо бен ца нисделла со, вай меттахӀоттарна уже воккха волчу хенахь. 2016-чу шарахь араяьлла сан берашна лерина «Бераллин гӀенаш» цӀе йолу книга. ТӀаккха цу тӀехь ас дукха долу хӀума, со жима волуш, сайн беран хенахь хилла хӀуманаш, уьш царах лаьцна ю сан иза. ТӀаккха иза, дукхахьолахь, иштта ас ма-аллара, хилларг дуй, цхьана хенахь, соьца хилларг, сан накъосташца хилларг, суна гинарг, иштта и тематика йолуш, иштта яра и книга, берех лаьцна, берашна лерина яра иза. ТӀаккха сайн ма-хуьллу, иштта атта маттаца язъян гӀиртира со берашна йоьшучу хенахь, и кхеташ хилийта. ТӀаккха ас дуккха а шерашкахь школехь болх бина. ТӀаккха мелла а сайн берийн психологи йовза аьлла хета суна. ТӀаккха ахь яздархочо, муьлххачо берашна лерина произведени яздечу хенахь, церан хан тидаме эца еза. ХӀунда аьлча ахь цхьа чолхе хӀуманаш дуьйцуш хилча, царна и цкъа делахь езаш церан дог догӀур дац, я уьш кхетар бац. Цундела церан тӀегӀанехь, церан маттахь яздан дезаш ду и дукхахьолахь. Иштта гӀиртира со цунах, хӀун хилира езачарна хуур ду, цуьнан мах а ду. Иштта оцу хенахь араяьлла сан и берашна лерина. Муса, цхьаболчу наха, масала, хӀинца баккхийчеран дийцар, хӀума яздеш хенахь мелла а атта хуьлу, тӀаккха берашна лерина яздеш йолу литература и чӀогӀа хала хуьлу олуш хезна вайна. Делахь хьуна къаьсттина хала хетий и къаьсттина берашна язъян, тӀаккха берашна хене вала веза олуш ду-кх и яздеш волу, царна лерина яздеш волу, литература яздеш волу стаг. Иштта хьуна хӀун аьлла хета цунах лаьцна? Иза суна баккхийчарна делахь, кегийчарна делахь, яздан дезаш дерг цхьатерра хало хӀума ду и. Делахь берашна язъеш дерг лерина яздан дезаш ду-кх, ахь гуттара а церан бӀаьргашца хьажа везаш ву-кх хьо, уьш муха кхета. Церан бӀаьргаш, церан долу ойла хьекъалца кхета, цуьнга хьажа везаш ву-кх хьо дуьнене. Цундела мелла а хало хӀума хир ду аьлла хета суна берашна лаьцна язъеш дерг. И хӀума тидаме ахь оьцуш ца хилчи, хьо цхьа теман чолхалла шеца волавелча, я хьо генара даккхий хӀуманаш, цхьа чолхе хӀуманаш дийца волу бераш кхетар дац, царна езар яц иштта литература. Церан тӀегӀанехь, церан хьекъале хьаьжжина язъян еза-кх берашна язъеш ерг. ТӀаккха церан еша дог догӀучу агӀор, самукъане, сюжет хаза, баккхий хиламаш болуш, хийцамаш болуш, иштта ца хилча, берийн дог ца догӀу книга еша. А цхьатерра иштта язъеш хилча, сай баш самукъа дер дац. Хиламаш бу алсам болуш, иштта берийн амал гойтуш, царна иштта церан еша дог догӀучу агӀор хила деза аьлла хета суна. Ткъа берийн дахарехь гайта, дийца дуккха а хӀуманаш ма ду. Вай церан терго йича, церан хуьлуш дерг, церан юкъаметтигаш тидаме эцча, иза чӀогӀа дуккха хӀуманаш ма ду, царах лаьцна яздан шорто ма ду. Муса, тахана нагахь санна ахьа арахоьцуш йолу жайна, арахоьцуш йолу книга хьан берашна школехь хьоьхуш елахь, тӀаккха яздархо хилла ала ваьлла, дика яздархо хилла ваьлла ала мегар ду олуш а хезна суна. Делахь а тахана, тӀаккха хьуна хьан кхетамехь бакъ волу яздархо, дика яздархо муха хила веза те? Вай литературехь иштта берийн яздархо, баккхийчеран яздархо, тӀаккха аьлла, иштта декъадаларш дан ду. Делахь суна яздеш верг яздархо ву, нагахь санна цунна шен ешархо карийнехь, хилла ваьлла яздархо ву-кх иза. Нагахь санна цо язъеш, уьш иштта полкаш тӀехь лаьтташ елахь, цхьаммо йоьшуш яцахь, цунах яздархо ву ала хала ду, яздеш верг ву иза, делахь шуьйрачу маьӀнехь яздархо ма вац иза. ТӀаккха яздан цхьатерра хала ду, хьалха вай ма-аллара, берашна делахь, баккхийчарна делахь. Ахьа хьо ала гӀертарг, хьайн дийца дерг кхетачу кепара, аттачу кепара, цунна дагах кхетачу кепара иштта яздан деза-кх, тӀаккха хьуна хьайн ешархо карор ву-кх тӀаккха яздархо, яздеш волчунна. Муса, тахана арахоьцучул жайна, арахоьцучул роман хуьлийла иза, кхел милла литература. Цунах стенах ахь пайда эцна хьо некъа тӀе валале хьуна цхьаммо и литература хаза яздеш цунна дийцар деш, масала, цо и хаза язъяр бахьана долуш хӀоране а хуьлу-кх цкъа шен хьалаьцна цхьаммо дика яздархо ву хӀара, сан даго чӀогӀа къобал ву хӀара алий, тӀаккха кхидӀа и яздан хьуна марза а луш, цунна роман, дийцар дешар бахьана долуш. ТӀаккха хьан даго къобал деш, цкъа къаьстина хьенан дийцаршах пайда оьцура ахь? Суна школе ваханчул тӀаьхьа бай ца Ӏемина йоза дешар нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь. ТӀаккха хьалха первый, второй классехь доьшуш долчу хенахь, хьалхарчу, шолгӀачу, кхоалгӀачу классехь доьшуш долуш, тхо библиотеке дӀаяздора. ТӀаккха цигахь дукхахьолахь оьрсийн литература дукха алсамо хилар цигахь, берийн яздархой, Корней Чуковский, Николай Ершов, кхин дуккха а бара-кх уьш, Агния Барто, тӀаккха Сергей Михалков, церан стихаш тхоьга дагахь Ӏама а йойтуш, учительша, хьехархоша хатта а хоттуш. Иштта и литература, и марзо кхоллаелира-кх сан оцу хенахь, тхо кегий дара оцу хенахь, тахана санна телефонаш, телевизорш яцара. ТӀаккха тхан самукъадалар, тӀаккха цхьа керла дуьне, керла хӀума довзар книжкехула дара. ТӀаккха и шен цхьа дуьне дара, оцу книжкех хьо йоьшуш хенахь, оцу чу вулле хьан самукъадойла чӀогӀа, хьо кхечу цхьа метте дӀакхаьчча муха хир ву, иштта чӀогӀа хазахеташ йоьшура оха и книгаш. ТӀаккха йо иштта нохчийн маттахь ерш йоьшура. Нохчийн маттахь Ӏумар Гайсултанов бохуш вай цхьа берийн яздархо вара, 60-гӀа шерашкахь цо чӀогӀа хаза а, дика а язйора. Цуьнан дийцарш доьшура аса тӀаккха. Юха уже лакхара классашкахь долчу хенахь, вай кхин авторш буй, Мусаев Мухьаммад, масала, цуьнан произведенеш, Мамакаев Мухьаммад, Ашаев Халид, церан произведенеш йоьшура. ТӀаккха цу тӀаьхьа вай нохчийн халкъ, нохчийн халкъ истори мелла а юьйцуш, хозуьйтуш яра, и хьуна иза йовзар хуьлура истори, тӀаккха вай халкъ довзар, халкъ амал йовзар, халкъо лайна хӀуманаш довзар. И нислора. Делахь совет замано дуккха а хӀума дихкина дара вай истори, маьрша гайтар, масала, цӀера дахар хьахош дацара, и баккхийчара дийцарехь бай хууш дацара вайна. ТӀаккха вай цара дуьйцуш дерг дукхахьолахь совет заманахь нохчий муха баьхна, колхозашка бахана, тӀам тӀехь дакъа лаьцна, тӀаккха хьанал къахьоьгуш, иштта и турпалхой дукхахьолахь. Юха революци йоккхучу хенахь дакъа лаьцна Асланбек Шарипов вуьйцуш, веш буьйцуш, иштта и хӀума дара. ТӀаккха суна дагадогӀу, къаьсттина суна хазахеташ ас дешна Мамакаев Мухьаммада «Зелимхах» лаьцна роман. Иза вуьйцуш хезнера обарг Зелимха, тӀаккха цо паччахьан Ӏедална дуьхьал тӀом латтор, тӀаккха миска нахана гӀо даккхар. Иза суна чӀогӀа воккха турпалхо хеташ, тӀаккха иштта вара. ТӀаккха оцу романах тӀаьхьа аса, со яздан волавелча, пайда ийцира Мамакаев Мухьаммад, Ашаев Халид, къаьсттина чӀогӀа Абузар Айдамиров, иштта цаьрга книгаш йоьшуш, тӀаккха церан тӀегӀане кхочур варий те бохуш, оцу хӀуманийн, бакъдерг дийцича, кхин башха сатуьйсуш вацара. Делахь сайна хетачу кепара цхьацца хӀуманаш яздора ас. Ну, уьш зорбане яххалла, иштта кхачаме ца хетара суна, со студент волуш, цул тӀаьхьа ас цхьацца язйина хӀуманаш. Дукхахьолахь ас газеташка цхьацца статьяш язъеш, ши тхайн районный газете, вай Ленин газете, иштта хӀума болх бора. ТӀаккха цхьацца язйина охьадехкина дийцарш дара сан, ну, уьш шен хенахь уьш зорбане арадаха ца кхечира, бакъдерг дийцича. ТӀаккха оцу хенахь мел хало стенна тӀехь яра хьуна аьлча, хӀинца и дийцар а эцна, хьо цхьана яздархочунна вевзаш хӀума тӀевахана, цуьнга и гайта а гайтина, иштта хӀара мегар дарий, зорбане даккха даа сан аьлла. И хӀума дара дийца дезаш. ТӀаккха суна, бакъдерг дийцича, эхь хетара, масала, Мухьаммад Мамакаевна тӀеваха, я Ашаевна тӀеваха, я Абузар Айдамировна, хӀетте суна царна тӀеваханарш сан цхьа хӀума суна башха кхачаме ца хетара аса яздинарг. Ну, тӀаьхьа ойла еш, уже воккха хиллачул тӀаьхьа цхьацца хӀума язъеш, оцу хенахь яздина дийцарш зорбане даха мегар ду аьлла, гайтича бахкхий сан цу, мегар хилла ма хиллера уьш дон. Делахь хан дӀаяьллера цунах, мел дисира сан уьш. Иштта и хӀума ду, Адам, тӀаккха литературе муьлххачо а, волуш волчу авторо шен цхьа шуьйра вевза автор вуй, цунах пайда оьцуш хуьлу, хӀунда аьлча, масала, суна чӀогӀа дика яздархо Хемингуэй хетара зарубежный литературехь, тӀаккха Фолкнер хетара, тӀаккха Курт Воннегут хетара, уьш американский яздархой бара. ТӀаккха вай нохчех ас ма-аллара, Абузар Айдамиров, тӀаккха Мухьаммад Мамакаев, иштта и яздархойх пайда оьцура. Иштта дара. Муса, вайна ма-хаъара, тӀаккха ешаро адаман хаарш совдоху цо, тӀаккха ешар иза вай син кхача бу ала мегар ду, книжка ешар а, жайна дешар а. Делахь тахана цхьайолу матташкахь цхьа кегий нах а иштта электронный интернет чуьра книга, жайнаш доьшуш хаало вайна, тӀаккха вайша иштта вай язйина, зорба тохна арахецна жайна, шен мужалта эцна, цу тӀера йоьшуш а хаало вайна. Делахь хьуна башхалла ю аьлла хетий, гӀоле муха хир дара те иза? Суна башхалла, йоккха башхалла хета, хӀунда аьлча мужалта йолу зорбанера араяьлла книга ахь и хьаэцча, цхьа ша тайпа хьуна синхаам хаало-кх, и хьуна уллера хета хьуна, тӀаккха хьуна цхьа, ну, хьо кхиош, хьан син кхача бу-кх иза таханлерчу дийнахь соьга хаьттича. А хӀара электронный дерг иза цхьа берийн ловзар санна хӀума хета суна, ас и баш ма-дарра цхьа дика тӀе а ца оьцу и хӀума ду иза, хӀунда аьлча со мел воккха волу дела, тхо кегий долчу хенахь тхох и хьакхаделла дац. Делахь хӀинца ас тидам бо, кегийчара иштта и зорбанера арайолу книгаш йоьшуш яц дукхахьолахь, царна и ю яц, мила автор ву царна хаьа цара. Оцу телефонаш чохь дукхахьолахь хаамаш вовшийн, и хаамаш барий, музыкальный клипаш, и кхидерг, важдерг, и дукха церан ша долу самукъадалар ас тидам бина. Оцу чохь ма ю шорта литература, произведенеш, электронный версеш ма ю книги. Уьш йоьшуш стаг суна-м ца хаавелла, хила-м хир бу уьш. Делахь сайга хаьттича, зорбане араяьлла книга суна гӀоле хета, и хьаэца, цунах хьан кхетам алсам хуьлу. ТӀаккха вуьшта стеган син кхача бу и стаг кхиорехь цунна. И книга йоьшуш ца хилча, суна хьахетарехь, цуьнан хьекъал хӀума кхуьур ду аьлла ца хета суна. Шеко яц цу тӀехь. Кхин хӀума дац, электронный эр ду вай и книга, жайна доьшуш хенахь, хьан бӀаьрсана ницкъ бо-кх ахь цу чу хьоьжуш, даимна цу чу хьоьжуш, тӀаккха мужалта буйна а лаьцна цу тӀера йоьшуш хенахь, мелла а цхьа бегӀал хета хьуна, гӀоле а хета хьуна. Дера ду, иза хьуна уллора ю-кх хьуна, книга зорбане хьаэцна хьайн карлаца, цу тӀехь долу дош, хӀума кхета, хӀума цхьана уллера ю-кх хьуна, дика, хьуна дага хеташ хуьлу-кх и дика. Муса, вайн ма-хаъара, тӀаккха Европехь хьан шиъ книга араяьлла а хаьа вайна, ингалс маттахь а яьлла цхьаъ, важа голланди маттахь араяьлла, тӀаккха цунах лаьцна билгал довзийта вайна. Голландехь сан цхьа хьаша ву Ӏилманча, Эрвин Комен ю цуьнан цӀе. Иза цхьана хенахь вай кхузахь тӀом балале кхуза веана, нохчийн мотт, вай культура Ӏамо веана вара. Иштта ю, и тӀом балар бахьана долуш цуьнан дӀавахар хилира. Цул тӀаьхьа тхойшиъ иштта электронный перепискица иштта болх беш цхьаьна, ас цунна сайн дийцарш дахьийтинера, берашна леррина сайн и книга араяьлча, вуьшта ас яздина, хьалха яздинарш, цхьацца дийцарш дахьийтинера ас цунна. Цуьнан цо шен талламаш бечу хенахь оьшура шена, ахь тексташ яийтича бохуш вара и. ТӀаккха сайниш хилча, хьайниш хилча гуттар а дика хир дара, цо цхьацца хӀума еша а ешнера, хьайниш атта хетара шена. Аьлла, ас цуьнга сайн шорта дийцарш дахьийтинера нохчийн маттахь. Юха цо оцу тӀехь шен Ӏилман цхьацца талламаш беш, лингвистический анализ олу, и еш, иштта дукха къахьегнера цо. Юха цхьана дийнахь иштта и книгаш, и дийцарш ша ингалс маттахь, голланди маттахь арахеца мегар дарий, иштта хьуна книжка ма хьуна совгӀат дала аьлла шена, элира цо. Ой, мегар ду, делахь хьуна йоккха харж хир ю, цунна, и ца лаьара суна, ас аьлча, цхьа а харж хир яц шена, ша арахоьцур ду хьуна аьлла. Юха цо ша, нийса цхьана шарахь болх беш, сан 12 дийцар цхьана тӀехь, тӀаккха вукху тӀехь 15 ду моьтту, и дийцарш английский матте, ингалс матте даьхна, юха голландский матте даьхна, и ши книжка арахецна сан. Ингалс маттехь ерг хьакхаьчна, цхьа кхо книжка хьатеснера цо, хьаяьхна, и хьакхаьчна суна, важа голландский ерш, уьш хьакхачаза ю. Ну, цигахь гӀуллакх муха ду аьлча, церан книжное издательство ахь электронная версия дӀайохьуьйту, тӀаккха хьуна ахь заказ йинчу кепара хьуна мел оьшу книгаш арахоьцу цара цигахь хьан чоьтах. Иштта ду цигахь, цундела цунна харж ца хуьлуш, иштта и ши книжка араялар нисделла. ТӀаккха сан гергарчу наха, цигахь Ӏаш болчара суна хьаэцна шайн чохь латтош ю, 100 книга ингалс маттахь ю, иштта 50 голландский маттахь ю, уьш цхьа аьтту баьлча шаьш хьайоуьйтур ю аьлла суна, иштта книжкаш йолуш ю цаьргахь, вай гергара нах бу цигахь Ӏаш, Бельгехь бу, Голландехь бу. Иштта и хьал ду, кху, иштта Эрвинах бан даьлла беркат ду-кх иза книгаш цигахь арахеца. Муса, хӀинца нохчийн маттахь аьлла книга ингалс матте, голландский матте яьккхина-кх цо, яьккхиний тӀаккха. ТӀаккха ша нохчийн мотт хууш хила безаш ма ву и, кхузара дӀаяхьийта, ша хууш ца хилча цо. Цо иза шен ца хеташ долу хӀума дуй, дукха дерг соьга хоьттуш, иштта вовшийн кехаташ хоьхуьйтуш и хӀума дара. Нохчийн мотт цунна бийца жима ледаро хӀума практика яц цуьнан, вуьшта йозан мотт чӀогӀа дика хаьа цунна. Цо даийтина кехат наггахь дерг бен гӀалат доцуш, чӀогӀа дика яздина хуьлу. Кхузахь Ӏамийна бу-кх цо и мотт? Кхузахь Ӏамийна, ша Ӏамийна. Кхузахь ас хьийхира цунна цхьана шарахь. ТӀаккха цӀахь а цо ша чӀогӀа иза, бархӀ мотт хаьа цунна. И чӀогӀа доккха говзалла йолуш, доктор наук волуш, Ӏилманча ву иза, известный Ӏилманча ву иза, вевзаш Ӏилманча ву иза. Иштта цо, ну, делахь цхьадолу дийцарш оьрсийн маттахь айса гочдина, уьш дахьийтина ас цунна, гӀо хилийта, цунна ца кхеташ, цхьаццадолу хӀума ца кхеташ ма хуьлий, нохчийн маттахь олуш долу дош цунна ца хууш хила там бу. Масала, цо цкъа соьга цхьана дийцар тӀехь, ас тӀехь яздина дара, говран коьртах тӀоьрмиг а боьллина, и хӀоъ бууш бара аьлла. И ца кхетта цунах, тӀаккха цо и, цунна моьттинарг хӀун ду, говр хӀоаш дууш дара аьлла цунна. И хӀоъ бохург цунна ца хаьа, галдаьлла цунна. И хоьттуш вара соьга, и ма тамашийна хӀума ду, иштта муха хуьлу аьлла. ТӀаккха ас дийцира цунна, хӀоъ говран яа хӀош йолу яа ма ю, шен тӀоьрмиг бетах буллий. Шу долчохь хуьлу, иштта хуьлу бан. А хӀоъ вай дууш дерг ду иштта. А, ша хиира шен бохуш вара. ТӀаккха иштта метташ хилар, юха, делахь, ас ингалс маттахь цо йинарш ешна ас, чӀогӀа дика йина цунна, чӀогӀа Ӏаламат цунна. Ингалс мотт чӀогӀа дика хаьа, шайн голландский мотт. Меттанаш шена Ӏамош хилла-кх оцу стага, нохчийн мотт бега а, кхин бега а. Ӏилманча ву, лингвист ву иза. Цо, ну, ван цара доьшучу хенахь школехь дуьйна ма Ӏамабо английский, шайн французский, шайн меттанаш Ӏамадо цара. ТӀаккха юха шен университете деша вахана, юха цигахь мотт кхин дика Ӏамийна, тӀаккха бархӀ мотт хууш ву иза. ТӀаккха иштта нохчийн матта тӀехь а, вуьшта кхечу вай кавказский меттанаш тӀехь а белхаш беш, таллам белхаш, масех Ӏилман болх язбина, иштта белхаш беш ву иза. Цигахь университетехь хьоьхуш ву, шен прикладная лингвистика, разные предметы ю церан, уьш хьоьхуш. Иштта и ду цуьнца дерг. Муса, тӀаккха ахь вайна ма-хаъара, дуьненан юкъарчу литературная проза детям цӀе йолчу къовсамехь тӀаккха толам баьккхина хаьа вайна, довзийта вайна тӀаккха телехьовсархошна ахь цигахь дакъа лацар, тӀаккха хӀора къовсамехь шен цхьа хало тӀе Ӏотталой хаьа вайна, хӀун халонаш тӀе Ӏиттира хьуна цигахь? Цигахь хӀинца вай кегий къаьмнийн литературера иштта юкъалоха хала ду цигахь къаьстина. ХӀунда аьлча дукхахьолахь, ну, шуьйра яьржина, оьрсийн маттахь яьржина произведенеш хуьлу, кхечу маттахь хуьлу. ТӀаккха иза масех дийцар, уьш кхоъ дара, оьрсийн матте даьккхина, оцу конкурсе дӀахӀиттинера. ТӀаккха и конкурс, ну, дуьненан юкъара бохург хӀун ду аьлча, вай международный олу цунах, цигахь Белоруссерий, кхечанхьара, Украинерий, маьӀ-маьӀӀера яздархой бара цигахь дакъалоцуш. ТӀаккха иштта и сан дийцар тайна хилла оцу комиссехь болчара. Суна бакъдерг дийцича баш, цунах толам хир бу аьлла, иштта баш бохьуш вацара, делахь царна тайна иза, иштта и цхьа толамхо аьлла, и цӀе елира цара суна, иштта берийн дийцар дара ас цигахь толам баьккхина дӀахӀиттинарг. Муса, хьан дийцаршна юкъахь цхьа дийцар ду-кх, «Африкехь дагалецамаш» аьлла цӀе йолуш. ТӀаккха хьо Африкехь хан яьккхина хаьа вайна ахь, тӀаккха цигарчу нахана оьрсийн мотт хьоьхуш. ТӀаккха цигахь хилла долу хьал довзийта вайна, вай телехьовсархошна а хаза луур ду аьлла хета суна. «Африкехь дагалецамаш» аьлла, иза йоккха очерк ю сан иза, оцу книги тӀехь ю иза, хӀокху книги тӀехь ю иза. Цига тхо болх бан дахана дара хьехархой. ТӀаккха цигахь школехь а, тӀаккха церан цхьа тӀемалой буй, царна оьрсийн мотт Ӏамош болх беш дара тхо, тхо кхоъ вара оьрсийн мотт хьоьхуш хьехархо. Вуьшта математикаш, биологаш, уьш бара тхуна юкъахь. Цигахь иза Гвинея-Бисау олуш пачхьалкх ю. Цхьана хенахь и Португалин колони хилла ю иза. 1974-чу шарахь паргӀатъяьлла иза, дуккха шерашкахь къийсам латтийна цара и шайн паргӀатонехьа уьш. Колонизаторша хьалха шерашкахь, хьалха 19-гӀа, 18-гӀа шерашкахь цара дӀалаьцчахьана дуьйна схьа, цигара нах дӀа а буьгуш, бохка а бохкуш, хӀулла Америкехь, кхечанхьа церан плантацешка дӀа а бохкуш, иштта работорговля олуш хилла, нах бухкуш дуй, царах лайш беш. И хӀума лелош хилла цигахь оцу колонизаторша. ТӀаккха церан цигара къаьсттина чӀогӀа мехала ю цигахь Ӏаьржа дечиг, чёрное дерево олуш. Изий, цӀен дечиг, изий дӀахьош, хедаеш и дечигаш, оцу цигахь болчу нахе хеда а йойтуш, охьа а йохуш, кечйойтуш, уьш дӀа а хьоьжуш, дӀаюхкуш, иштта и Ӏазап латтийна цигахь, оцу цигахь болчу нах буй цаьргахь. Цигахь масийтта тайпана къам ду. Делахь а уьш хӀинца вайга ца къастало уьш, хӀунда аьлча цхьатерра бу уьш тӀехьаьжна. Вуьшта цара вовшийн къастабо, цхьа 12-13 къам ду церан. Мандинго, фулбу, иштта ду, хӀоранна шен-шен мотт болуш. ТӀаккха вовшийн уьш, церан португальский пачхьалкх мотт бу, хӀунда аьлча и хьалхе дуьйна колони хилла йолу дела. И португальский дешнаш, шайн меттан дешнаш юкъа а детташ, юкъахь лелаш цхьа мотт бу церан, креольский олу цара цунах. Оцу маттаца къамел до цара. И вуно атта мотт бу иза, цхьацца долу хӀумаш аса Ӏамийна, суна хууш дара цара. ТӀаккха уьш Ӏаламат чӀогӀа таханлерчу дийнахь хала Ӏаш нах бу уьш, хӀунда аьлча и пачхьалкх ю иза. Царна белхаш, белхан меттигаш яц царна. ТӀаккха Ӏедало латта ло, тӀаккха латта шортта хьаэцарх ца тоьа, цу тӀехь болх бан техника еза, дӀаде хӀу деза. Иштта и хӀума ду церан дона цигахь, мелла хало бохкуш бу уьш. Вай Совет Союз йолчу хенахь хӀокхара дика гӀо а деш, вай Ӏедало техника луш, тӀаккха царна оьшуш говзанчаш латтош, иштта ахчанца иштта гӀо деш дара царна. Юха церан иштта муха ду аьлча, кхечу капиталистически пачхьалкхаш ю, церан тӀеӀаткъам алсамо бара аьлла хета суна тхо цигахь долчу хенахь, хӀунда аьлча цигахь американцаш бара шайн заводаш еш, шайн цхьацца гӀишлош еш, массо а агӀор. ТӀаккха цигахь японцаш бара, тӀаккха цигахь китайцаш бара, церан промышленный предприятеш еш, массо а агӀор шайн белхаш чу боьлла бохкуш бара. Иштта вайдиш, хӀинца иштта уьш санна, я кхин гӀишлош еш, кхидерг, иштта белхаш кӀезиг бара цигахь. Да, вайнаш бара цигахь мелла а хьоьгуш. ТӀаккха тхо хьехархой, са кӀирнах шозза церан школехь хилира, оьрсийн мотт хьоьхуш занятеш. ТӀаккха цхьана дийнахь тхуна юххехь гена, тхо порта юххехь Ӏаш дара, хӀорда тӀемалой бара цигахь, мореплавательш бу уьш. Царна хьоьхуш, оьрсийн мотт хьоьхуш, и цхьа де а дара сан, кӀирнах кхузза занятешкахь хуьлура со. Цигахь кхин иштта хир ду аьлла халонаш яцара, хӀунда аьлча и мотт муха хьеха беза, хӀун ду, мила ду, тхуна Ӏамийнера, тӀаккха хьо хӀетте-бетте университетехь говзанча хилча, и мотт хьуна хууш бу. Вуьшта церан цхьа, муха ду, цхьа шовкъ яцара церан Ӏамо, хӀунда аьлча хьалха Советский Союзе дуккха а хьабохкуьйтура уьш, кхузахь вузашкахь, техникумашкахь деша а доьшуш, шайн юха цӀа боьлхуш, шайн белхаш беш. И хан оцу тхо долчу хенахь и мур дӀабаьллера. Ткъа цундела церан Ӏамо шовкъ яцара оьрсийн мотт. Делахь школехь деша гӀерташ верг ву, цо Ӏамабора. ХӀорда тӀемалойш уьш чӀогӀа ледара бара мотт Ӏаморна. И цхьа ши-кхо фраза Ӏамош, бутт дӀаболура сан цаьрца. Иштта и хӀума дара-кх цигахь, Адам. ТӀаккха, Муса, хьо иштта нохчо ву аьлча, иштта тӀелацар муха хилира те цара цигахь? ХӀа, цигахь шорта бусалба нах бара. Оцу хенахь ма, бакъдерг дийцича, со бусалба вуй, со хӀара вуй бохуш лела йиш яцара, Совет Союз ма яра дӀаялаза. Делахь а суна, сан цӀе Муса ю аьлча, иштта хьо муслим, муслим. Муса ю аьлча, оцу суна гергарло лела лууш бара уьш, Амаду, Мамаду бохуш цӀераш йолуш бусалба нах ма бара цигахь шорта. ХӀинца церан къомах 60% хӀетте-бетте бусалба нах бара цигахь. Дин лелош, дика дин хаза лелош, маьждигаш долуш хаза бара. Ну, баккхий нах кӀезиг бара церан. Церан нах дукха ца беха, хӀунда аьлча цамгарш ю, цхьацца халонаш ю, тӀаккха хӀинца 60 шаре, 70 шаре ваьлла стаг наггахь бен ца хуьлу. Иштта доьзалш баккхий бу. ХӀинца, масала, церан хьалха и малярия олу цамгар кхетий, динна юрт ю, и яла а леш, иштта ду и цамгар вовшийн тӀедогӀуш. Иштта меттигаш хилла церан, оцунах чӀогӀа кхоьрура уьш. ТӀаккха шайн жимма цамгар хьакхаеш тхо долчу хьабогӀура. ТӀаккха и молханаш доьхуш, и ремедиуш олу португальский маттахь молханаш. «Oferece-me remédios, por favor». Молханаш ло соьга доьху олу дуй. И молханаш лора оха, тхуна тхоьга дукха ма дарий инзаре. ТӀаккха и малярия, и чӀогӀа оцу мехкашкахь чӀогӀа яьржина цамгар ю иза. ТӀаккха вай мелла а атта тоху иза, а цигахь болчу наха церан иммунитет гӀийла йолуш, слабый. Уьш цаьрга ца лало, тӀаккха дукха леш меттигаш хуьлу иза цамгарех. Иштта и хьал дара-кх цигахь, Адам. Муса, вайна цхьа вай шен къамел дерзош, тӀаккха вай телехьовсархошка, вай махкахошка хӀун эр дара, хӀун аьлла кхайкхам бийр бара? Вайна ма-хаъара, кхушалера шо вай республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзан-Хьаьжас нохчийн меттан шо аьлла билгалдаьккхина ду. Суна вай нохчийн мотт ларбан а, Ӏалашбан а, массо а агӀор иза бийца оцу тӀехь Дала аьтто бойла вай аьлла, и ала луур дара суна, массаьрга кхайкхам хир бара сан. И нохчийн мотт ларбеш, Ӏамабеш, бийцийша и вовшийн, шайн доьзалшна Ӏамабеш иза, шайн берашна Ӏамабеш иза. ХӀинца вайна ма-хаъара, дуккха а кегий доьзалш къаьсттина бу-кх вай хуьуш долу берашна оьрсийн мотт бен чохь бист ца хуьлуш. И суна, масала, чӀогӀа новкъа хета, и санна долу хӀума дуй. Оцу берашка шен ненан мотт Ӏамо беза царна, нохчийн мотт царах нохчий бан беза. Оьрсийн мотт буьйцуш хьалакхиънарг цунах нохчий хир вац. Цунна нохчийн гӀиллакх ца, нохчийн мотт ца, цунна ма ца. И хаьдда, вайх къомах хаьдда стаг хир ву-кх и, стаг йоӀ кӀант ла. Цундела царна нохчийн мотт бийца а беза, нохчийн гӀиллакх Ӏамо а деза. ХӀара нохчийн мотт вай къоман мотт бу, вай са ду иза, вай къоман хазна ю иза. И вай ларъян еза, Ӏалашъян еза. И ала лаьара суна. Дела реза хуьлда, Муса, Дала диканца бекхам бойла. Лераме махкахой, кху тӀехь ерза вай «Нохчийн яздархой» цӀе йолу рогӀера передача. И дӀахьош вара Арипханов Адам. Ӏадика йойла шун, марша Ӏойла.